Meic guayna TradingView hei kummei thak sinsw ni bo twmei zat meic guayna zauc chamlou khou. Play Store khou gut tho. Play Store khou gut nga liki search button khou hei TradingView twna hi tho, TradingView hi tamei tang e. Nang search button khou ta open sw tho, open sw nga liki na, download sw ruina open sw tho, open sw pi ganv khou heikumna nai puni. Heikumna naimei kaganv khou hei markets na ni sa tei TradingView hei mpeyna kage nai, TradingView hei akumhmei thak sinsw ni bo twmei kaganv khou hei, down Play Store khou hamh mak ge sa tei Google khou ni gut nga liki na nang ruina TradingView website nang ruina type sw nga liki TradingView khou ni kum zauc nuh de, website khou ni kummei sa aniu handy swmei khang Play Store khou rui download swna, aniu kum sinsw nuh de. Example khou heikumna TradingView chart hei nai the, kum pi kaganv khou hei, taw hei aniu ruina any stock khat namei sa ta, baihbaihmei TradingView hei forex khou kian, crypto khou kian, namei stock khou kian, any khou sinsw nuh e. Kumna taw ani example khou, Punjab Bank zauc ra khou type sw nimei search ruina, search button hei kumna nai the, taw example khou Nifty zauc ra khou, Nifty 50 tuang chart hei heikumna nai the. Nifty 50 chart hei kum mak ge sa ta nang baihmei zauc dat ni e sa ta, Bank Nifty zauc ni sa ta tu heikumna zauc dat nuh the. Bank Nifty, Bank Nifty ni kum zauc nuh the. Nang search button hei kum zauc nuh the. Any PNB sa ra khou PNB kum zauc nuh the. PNB ni kum zauc nuh the. NHPC search button khou kum zauc nuh the. NHPC, NHPC kum mak ni nang ruina any crypto khou zauc ni ni, namei sa crypto khou BTC, Bitcoin kaniw ni zauc nuh the. Any chart hei nang how rui zauc khang e, kum nga liki na time frame ni, nang khang time frame tabui khek chana bo twmei time frame tei ni zauc nuh the. Time frame hei khou 5 minutes nai e, 15 minutes, 10 minutes, 1 hour, 2 hour, daily, monthly twna nai the. Ata nang khang chana nuhmei zam time frame ta nang adjust sw khang the. Markets na ni sa ta tu TradingView hei zauc makna thu sup nuh nuh makmei khat nai, ka nai the. TradingView zauc nga liki na kummei thiak tat bo twmei tei ni, meic guayna TradingView khou rui sin the, sna bammei ha.